noj noj mov cas txawm tuaj ob tug niam pog laus tswj plaws ntawm qhov rooj, ces luag zom pes zog. Dab laug Nyiaj Ntaj txawm tias los tsev los noj mov, luag zom pes zog. Dab laug Nyiaj Ntaj txawm hais rau peb yawg Tsuj Toog no tias, ob tug ntawd nyiam koj lawm lauj no. Ces peb yawg Tsuj Toog saib, ob niag laus tag npaum li ntawd los hniav tag npaum ntawd. Ub, ob niag laus tag npaum ntawd es tsis txaj muag li cas tseem tuaj tham kuv li cas na, tseem tuaj saib kuv li cas na? Tham, tham ua si, los caij los nyoog nkawd tuaj no ces tuaj tham koj xwb ntag hos. Ces peb yawg Tsuj Toog txawm tias, ub, laus dhau heev los kuv niag poj niam tseem hluas dua no, kuv twb tsis kam yuav, ob niag laus npaum no kuv lam kam tham. Cov laus no thiaj txawj hlub yus mas tuaj kav tsij noj mov no. Ces ob niag pog laus ntawd txawm nce mus rau pem qaum tsev lawm no na. Mus rau pem qaum tsev ces txawm hais kwv txhiaj pem, lub ua nqaj ua nqus rov qab, cas koj siab ua luaj no, sib thab lus zom pes zom pes. Ces txawm hais kwv txhiaj suab nkig nkuav ntag no na. Ces yawg Tsuj Toog hnov zus hnov zus hnov zus ua cas hnov ploj loog ploj loog ploj loog ploj loog ces hnov kiag los ntag. Ua cas hais kwv txhiaj ntawm yawg Tsuj Toog qaum pem toj tuaj ntag no na. Sib thab lus zom pes zog ces cia li hais kwv txhiaj tsis muaj lub tsis muaj lo ntawm yawg Tsuj Toog qaum pem toj tuaj ntshe li ntawm 10 tawm daj los pom 20 tawm daj pem xwb. Tsis tau lawm lauj no ces yuav tsum yog ob tug poj dab laus uas kuv npau suav mus pom xwb ntag lauj. Yawg Tsuj Toog txawm cia li sawv tsees tam sim ntawd ces ob niag suab kwv txhiaj cia li ntsiag zog tam sim ntawd lawm. Yawg Tsuj Toog txawm tuaj phov ntawm rau nram kev, vij vooj txog kiag rau nram. Cas tam no tav li cas li lawm lauj, puas tshawj yuav mus tim zos los txaj muag thiab ces tuaj qha ntawd rau lawm nram teb tso a, mus pw lawm nram teb xwb lauj, tag kis tso yuav los los mam los. Ces yawg Tsuj Toog tau saj xyov nkawd khiav rov qab lawm los xyov ua li cas li lawm. Ces ntshai heev lawm tsis tau luag li ces ua cas lauj, lub ntuj kaj lawm ces nyob tib tug ntxhov hauv txus. Ib ntsis ces lawv tuaj ua teb tuaj txog nram teb ces yawg Tsuj Toog nyob tib tug tuaj tshaib tuaj nram teb. Nej pom Ev Mov tuaj na? Koj mus qhov twg tau ob peb hnub no tsis pom koj lawm? Mus tod mus pem xwb. Tab sis mas twb raug dab muaj hem raws ib hmo na dab ntub tsis tau tuaj tib tug ntxhov hauv txus. Nej poj niam cas hlub hlub thiab lauj. Peb niag pog Tsuj Toog ntawd cas mus khawm kiag tias Toog, es koj khiav tau ob peb hnub no es koj mus qhov twg lawm es kuv txhawj txhawj koj, txhawj koj kom kuv. Es mus qhov twg mas hais luag pob, tsis hais luag li es tsis paub luag txhawj txhawj yus li cas, txhawj dab tsi na. Hais tsis txhawj los mas es koj twb yog kuv tus txiv ne, tsis, es yog koj tus txiv xwb. Npau taws vog thiab ntag. Tej thaum mus nqa dej nram hav dej tseem mus tos lawv coob coob los pog yeej hawv lawm li na. Peb txiv mus hauj lwm mas mus ntev zog xwb ces peb niam yeej hu li na. Rau niag pob paj npliam pem roob pem thiab ces nws txawm pw tej toj nram no mus ces pob ntseg laj tag hawv huv huv mus. Ces cov niag tsev teb uas lawv tsis nyob lawm mas cas zoo nkaus yuav mus txog mas yeej muaj ntsis txias txias ntag os. Ces nws lub siab txawm pheej xav ub xav no hais tias, ab, cas lawv mus tsev lawm tsam ib ntsis mus txog ntua cia li muaj tej tug niag zaum phem lawm niag pob paj npliam cia li los zaum ntawd mas yuav ua cas los. No ces txog nram qab teb no ntsis ntsia pem, ntsia ntsia pem ces, ab, yuav mus los tsis mus ne, kav liam mus tshawb kiag no ces txawm mus na. Ces nce tsuag tsuag nce tsuag tsuag qhov niag nce toj tsis tsuag nce toj tsis txog pem niag los tshawb plawg ntawd. Ces niag ntxawm txhiaj ntsia kiag ces, ob yau, niag ntxawm txhiaj cia li, ab, no ces nto khoob yig leeg rov qab ces ua cas cov kwv tij Hmoob Muas nyob rau sab tid lawv hnov no xwb ces lawv ntsia ces peb niam ntxawm ces no xwb ces, no xwb, los yog tsov tom ua cas ntshav loj tag npaum li ntawd. No ces yog dab tsi tom no ces niam pog mam li hais tias pob ntoo kos xwb. Ntug kiag ib kab li ib yav tes ntoo ntshav si lawm ntawd. Ces lawv tsoo tsuag tsuag tshuaj qhwv kiag rau ces lawv mam tuam phov ntws hu rau peb niag txiv txiaj nyob rau sab nraud hais tias, Tsuag tsuag los nraum no, xyov yog dab tsi tom koj poj niam li lawm, ntshav liab pem vog xwb. Peb txiv ntxawm nyob rau nram teb, Dab tsi no? Los lawm pem no tsis paub hais tias koj poj niam mus tim koj txiv hluas nkawd tsev teb tiag. Yog dab tsi muab koj poj niam tom ntshav liab pem vog lawm, tsuag tsuag los pem no. Ua tsov tom no. Rau qhov hu no mas tsuag tseeb. Ces peb txiv ntxawm txhiaj tuam phov ntws pib poob pib poob pib poob txog ntua pem no ces niam ntxawm ces yeej zaum tib tug tsheej nas xwb ntag, tsheej tsheej ces hais tsis tau ib lo lus tseem ceeb li tias dab tsi no ces dab no xwb ces peb zoo zoo seb yog dab tsi. Niam ntxawm txhiaj mam li hais tias, Ib tug dab lawm pog paj npliam ntag na, sim neej no pog tiag mas tiag ntag. Kuv nce nto plaws rau ntawm tsob tsawb ces vij voog ces no tuaj ces kuv ras kiag taub hau ces yog pog paj npliam ntag. Khoov nyo los mus xauj kiag kuv ces ntoo kiag txoj phuam ces yog pog paj npliam txoj ntag. Ces ntsej muag ces lwj li lwj hli tus nplaig ces ntev li ntev, ntsej muag dub nciab hnav ces khaub ncaws tag paj paug. Ces nrov plig plawg tshawb hnyo ntawm cov nplooj tsawb ces xauj kiag kuv ntag na, ces kuv thiaj li plig plig loo ntag, yog pog paj npliam tiag tiag li ntag na lawm na, pog paj npliam los hem kuv tid. Pom muaj li ko muaj li no ntag lawm, tiag tiag li no tiag tiag li ntag los pom kiag ntawm qhov pog paj npliam ces nplaig hlev muaj ib do ntau ntag. Ces peb niam ntxawm txhiaj hais muaj qab muaj hau lauj, ces hmo no ces yuav ua li cas tsaus ntuj li cov qaib tid ces kav liam tsis kaw li lauj, muaj dab tsi los tag kis mam mus xyuas seb zoo cas xwb lauj. Kiag ib ce khaub ncaws, puag ib niag plab los ces ua cas nyob nyob pom kev txaug xwb. Tus, tus, qw qw nraum zoov, cov no twg tuaj qw qw ntawd ne, qhib plho qhov rooj no ne, poj ruam puag ces niag khaub ncaws ntawd, Koj tuaj dab tsi? Cia li tias, Tuaj, tuaj muab kuv ua ua no, plab los muab tuaj me nyuam, kuv caj siab kuv ib kuv niam me loj, kuv cov caj siab muab kuv tua kom kuv los no. Thaum no ces yog Tuam Thawj hnov dheev cas qw qw nraud yog poj ruam lawm ces Tuam Thawj tsis kam nti hauv txaj li lawm ntag na, pw twb yog tsis nti li lawm.